Cov txaj txaj no yog cov txaj txaj li no tes nws yog ib kis yog 8 txheeb 10 txheeb na yom, 12 txheeb 15 txheeb na. Cov zoo zoo li no ces yog ib kis yog 20 txheeb na yom. Zoo nkauj kawg na. Tsaib na, zoo nkauj tag kawg na. Cov txaj txaj no mas zoo nkauj tag nrho na yom. Cov no ib kis yog 25 txheeb na yom. Tsheb no ces puab kheev 46 na yom. 2 lab rau, yog 4 lab rau na yom. Zoo nkauj kawg, dlaj ntsuj ntsuj ib lub luaj lub na. Leej twg cog tau cov tsawb zoo li no mas nplua nuj xwb xwb na yom. Yog na, Suav Tsooj Kuj ces puab kaw qhov rooj tau peb lub xyoo na yom, muaj kab mob ces kaw tau peb lub xyoo ces xyoo no puab rov qhib qhov rooj ua laj luam lawm ces puab rov qab pub muag tsawb na yom. Tsheb no yog 18 txheeb ib kis na yom. Kuv coj peb mus saib cov puj cu na yom, puab ua txiv tsawb muag. Cov no yog sab Suav teb los pav Suav nrhiav puab ua ntawm peb sab teb chaws Nyab Laj. Ces peb tsis tsawb tuaj, peb thauj tsawb tuaj muag rau qhov chaw no na yom. Kuv coj mej mus saib na, puab muab lub thoob no rau dlej laub tshuaj tsuas, ces puab muab cov txiv tsawb no coj hlais rau dlej rau huv, hlais ib ntxuam ib ntxuam li hov na yom. Ces muab cov rau cov tshuaj no tsuas ces muab tshu mus ntim rau huv lub xab ntawv no. Ces muaj tshuaj ces cov txiv tsawb no nws tsis txawj lwj thiab, nws siav qeeb thiab nws siav zoo zoo na yom, ces nws tsis muaj qhov kwv tias nws yuav tuag tshaav na yom. Ces muab cov xab nraag no coj ntim na yom. Cov kws ntim xab los nws muaj nws, cov kws nqa moog los nws muaj nws. Tus tom muab ntim rau lub xab lub khum ntawv ntawd. Puab zoo kawg na yom, puab yeej muab ib co xab ntawv li no, sab Suav tuaj rua puab cov puj no ua na. Ces muab ua los muab pav muab looj rau ces muab tib ntawd no ntau ces txaus ob peb txheeb kis na yom. Ces cov tsheb luj luj sab Suav li, sab Nyab Laj los muab hais mus rau tom sab Suav, sab Suav li tuaj muab thau mus na yom. Puab ua nuav kuj tau nyiaj kawg nkaus na. Ces ntim rau huv nab, muab yaj pwm looj qhwv zoo zoo rau, ces muab lub xab coj kaw, muab tshooj lub ho rau ces nqa mus rau cia lawm ho cov rau, rau siab rau li ntawd yom. Puab ua cauj kawg na yom, puab hlais cov no mas puab hlais los cauj kawg. Peb tsis kov koom ces peb ua tsis tau cauj li puab no, cov puab ib txwm ua ntau ntau lub xyoo, puab ua tau keej kawg.